ខណៈតានមនមថរតនតយសៈខ្ញុំកណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះភ័ក្រវន្តមនីអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធប្រមួយអលើដោយព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃរតនៈទាំងបីជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមផ្សាយពងពោះដឹកសូម សូមនមស្ការថ្វាយបង្គំកណាគុណម្ចាស់ក៏ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលនិមន្តគង់នៅវត្តពោធិវង្សនៃប្រទេសបារាំងនេះណាក្នុងថ្ងៃនេះជាលើកទី2ដែលខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំបានទទួលនៅសេចក្តីរាប់អាន អំពីគុណចាស់ញាតិញោមបងប្អូនសិស្សប្រុសទាំងអស់ជាពិសេសថ្ងៃនេះមានពិធីបុណ្យនៅនឹងវត្តពោធិ៍វង្សនេះទេសបារាំងនឹងដោយឧបាសកនៅនរេតនិងភរិយានៅសុភ័ណ្ឌ ជាបាសកបាសិកាដល់នៅព្រះពុទ្ធពធោប្រសងជាទីពឹងទីរលឹកសូមគោរពញាតិញោមបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជាគណៈកម្មការជាអាចារ្យនៅក្នុងវត្តនេះទាំងគណៈអ្នកបានបន់ក៏មានច្រើនផងដែរទាំងមានតែក្នុងប្រូក្រាមនិងស្រាប់ហើយគណៈ ក្នុងពិធីបុណ្យនេះគឺជាបុណ្យផ្កាសាមគ្គីទាំងណាខ្ញុំក៏ណាទាំងអស់គ្នាជាពុទ្ធបរិស័ទនៅប្រទេសបារាំងនឹងបានមានមតិគ្នាផ្ដើមធ្វើបុណ្យផ្កាសាមគ្គីមួយដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភក្នុងការកសាងផ្លូវមួយចូលទៅពុទ្ធសាសនាមណ្ឌលវត្តឧដុង្គចំការដងភូមិខ្វាសង្កាត់ដង្កោ ខាងដង្កោរាជធានីភ្នំពេញណាហើយកន្លែងធ្វើបុណ្យនៅវត្តនឹងវត្តពោធិ៍វង្សនឹងក្នុងថ្ងៃអាទិត្យនេះណាក្នុងឆ្នាំនេះពុទ្ធសករាជ2548ខ្ញុំប្រកាសថាធ្លាប់បានមកប្រទេសបារាំងនេះលើកទី1 6ឆ្នាំមុនទេណា តែប្រមួយឆ្នាំមុននោះມັນបានមកសម្ដែងពធនៅនាវត្តពោធិ៍វង្សនេះទេណាមកឆ្នាំនេះបានមកដល់ទៅ2ដងទេណាញាតិញោមសិស្សប្រុសទាំងអស់ជាម្ចាស់បុណ្យនឹងមាននៅក្នុងប្រូក្រាមនឹងដូច្នេះក្នុងឱកាសវេលាគ្រានេះខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំបាននឹងសម្ដែងនៅព្រះធម៌ ញោមសិស្សប្រុសទាំងអស់ត្រូវការសាកសួរបញ្ហាប្រធាននឹងយ៉ាងណាមានការជាប់តេតងនឹងជីវិតក៏ណាឬក៏តេតងនឹងប្រពុទ្ធសាសនាក៏នឹងសាកសួរទៅតាមក្រោយក៏ប៉ុន្តែជាដំបូងនេះខ្ញុំប្រកាសថាមិនបាទនឹង ក៏មានដំណងសម្ដែងនៅប្រធោជាសេចក្តីផ្ដើមជាតំណែងដែលយើងត្រូវដឹងនៅក្នុងវិស័យនៃយើងជាពុទ្ធបរិស័ទហើយក៏ជាតំណែងមួយតាក់ទងផ្ទាល់នឹងជីវិតរបស់យើងគ្រប់គ្នាទាំងអស់ហ្នឹង ដំណើរជីវិតរបស់យើងនឹងមានការកើតពីខាងដើមហើយមានការរស់នៅជាកណ្ដាលហើយមានស្អីនៅពីខាងចុងទេណាចង់ថាស្លាប់ក៏បានថាងាប់ក៏បានណាមរណភាពទាំងសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងគឺតាមពិតគូនឹងកើតទេណាគូនឹងកើត តែមានកើតតែមានស្លាប់ហើយសត្វលោកយើងដែលមិនទាន់លះសេចក្តីប្រកាន់មានការភ័យខ្លាចតក់ស្លាប់ចំពោះសេចក្តីស្លាប់
ตอบสลดจมพัวสิกได้สลับนี่มันไม่เมียนกรุบคณีเลยสิกได้เพลคลาดตั้งเบียอาศัยสิกได้ปัดกันปัญญาคันถ้าจะขลุ่นจะได้มจังเต๋อหูงไฮจีวิตสลันการรัวน่ะสลันขลุ่นนั่งสลันน่ะ เปรตสมัยสัมปุตสมัยยัมปีวิสัยในสัตว์โลกนั้นนัดเทอัตตะสมังเปมังกระสลันไอชมาลงสลันขลุ่นไอมันเหมือนนะคือสลันขลุ่นไอนึกสลันนะดังจังเตอร์สกเรศสลันนั้นเวียเจ็บใจเอ๋ยการกาประกันกาหวงไฮกาต่อเช็ดก็การบ๊อบปีสกเรศสลันขลุ่นกาคังกาสอบเนตเตอร์ก็การบ๊อบปีกาสลันขลุ่นเพลย์คลายต่อสลด จุ่มปูจุ่มเรียจุ่มที่มรณะจุ่มได้ปลอดปลาก็มาไปเรื่องสลันคลัวนั่งนะจังยังโจรมารูปประทัวนั่งประทัวจุ่ยเด่นนะจุ่ยปัญจุ่ยปราบกาเป็นเอาเยื่อบานดังเอาเยื่อมีนสเตตซัมไปจีเนะให้นั่งเรื่อ ធ្វើនៅអំពើយ៉ាងណាយ៉ាងណាឲ្យបានសំរុំឬក៏ថាសំគូចំពោះដំណើរជីវិតដែលវាមានការកើតហើយឈោមមុខតរុកស្គីដីឆ្លាប់នៅក្នុងកម្ពីវិសុទ្ធិមេនឹងមានសម្ដែងជាគោលគោល ดาวกระปุกโคซาจาเด่นในสมัยในขนมเมรนาชเตนั้นแต่บางยังมีปัญญาคลังคลาเตอร์ครั้งแต่เมรนังเมพวิชเตอธรรมะอันยังสลับแต่นั้นก็มีการอบรมเตสามิชเนนั้นจำรานยุโรปีกาเป็ดนั้นเถื่อนก็เป็นแต่บ่มีปัญญาใจปัญญาตัวนั้นซอยเด่น การนาเบอร์มินสมบูรณ์ตัดดอยปัญญาเยอะดังเตยในขนมเมรนาสุเตนันเต้ประปุตโคซาจานั้นบุญเรียนเอาเยื่อพิจารณาอ่อยบานปุษดานะไอประปุตโคซาจายังทรมานศักดิ์ชาในกัมปีวิชติเมยังศักดิ์ชาในกัมปีประอัตตกถาเชิงเชิงยังดังบานเชียบปีปัญญาฉลาดเฉลี่ยได้ปีเสนะคุณสมบัติบ่ปองตะไคร้เลยนะในขนมเรื่องชีวิตบ่เยอะนี้ เวทเถกกลับไปจบประธานต่อแต่ยังเจอเคยค่ะในเปิดยังการเมานั่งสิกได้สลับต้องไปจบเมาจีมุ้ยเด่นตั้งแต่ปีประเดชันทีในขนมกัวในเมียดาได้สลับนั่งปีไปโดยเจ็บไปเจ็บเครียดนั่งพยองดาวพยองสตราวดน่ะพยองดาวหรือสตราวดสำหรับปะฮาชีวิตนั่งเองในจบ โดยท่าดาวตรึกกัดกอนั่นคือเยี่ยปรองแต่จำกัดกอเยอะนั่นตั้งแต่ปีเยื่อประเดชันทีมาเดียนเนเปเลกัดมานั่นคือมัจจุเมียคือสุดได้สลับหรือก็สุดได้มัจจุเรียนั่นคือทับจอบตามมาจมุยน่ะจอบตามมาจมุยโดยเช่นนี้เยื่อนั่นอ่ะไปโดยเฉียเนตโตอุกระ โตได้เตยปะฮาชีวิตสู้ทายยังเมียนโตเองโตในขนมสิกรีนี้คือในตรังยังเกิดนั่งเองเถอะนะยังเกิดตามปัตเตอร์เบอร์นี่เยี่ยมปีสองสารวัตรนี้ปะชีกุบสองสารวัตรนี้ชีกุบเมียนเป็นตุกสามสิบมุ้ยสำหรับดะเนตโตยังนั่ง ตกสามสมุยอันนั้นคือสมดายพบสามสมุยจ้อนนะนั่งให้เบอร์เนี่ยตกเยิงนั่งเมียนตกทวนแต่เวทเรนในกลายเป็นเฟอร์ตุนกรรมคลังแต่โดยบายอยู่ภูมิในรัวไพร์ไอ้นู้นเรายังในขนมปตุกรวนเหยียบนาดมนุกตุกคลาเตเวโลปรุมโลกไอ้เจ้าก็แสร์ปัจจัยเวียนเมียนกรรม
nẹt mà nẹt nó vừa chọp tạ đòi cam nâng bị bệnh đôi chuyện nẹt đồ phạt bệnh tục nè rứ co chuyện nẹt ao bài giờ nẹt tục nhỉ ông bơ cam nâng thiện nè cả là bờ miền tục muốn cái đồ đồ bệnh tục dường cứ phạt chuyện cầm nát vì mình nuốt tới là bay dập khuôn các bạn vì tê là ba mau mình nuốt tới là bay dập khuôn mấy các bạn nè à vị trí sẽ cái đây là ngon rồi bao giờ ní cứ chì mề cục toàn là há trên nẹt chạm sạt lục trên mặt đại cục ở đằng toàn là há trên tục là sự một thì dễ nữa thế u ba tiến chưa sau rồi bỏ cục giờ mới chọn cục thầm thì cục nòng sòng xa rồi hoạt này hay trên nẹt tục để trở vào hai chi vật nông đầm nai chi vật bao giờ cứ chi đầm nai này ru của thua đằng niệm mà thua to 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 này tăng bị cao đó làm thập hiệp này chặt khơi như ru hơi liệt bằng ru nâng tới lư sầm lên hơi liệt bằng sầm lên nâng tới cả nặng chặt nâng đến bị to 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 này vậy vậy để ban chlong cắt ruột mọc hơi nâng cứ trở lẹ bong rồi bọt thằng ọt nâng được dịp nhôm chlong cắt bì vây khmê màu bật thăm ở vây ấy nâng rồi hốt mà đó vây cất đá lẹ bong nâng vây vây thằng ọt nâng từ căn ti xâm lạc là từ căn ti bà hà chi gật bàn chuộc nhiệt mệt bong phô ôn tam phá lời ấy nâng bàn trâm tịch sài lê nông đậm đá đè trời kỳ nòm tới bà hà chi vật nọ bà đi chọn dễ bi sập hiệp này chết để ban khơi lư để ban đăng khlên đăng ruột đăng thọ thập bẹ đăng thọ mê rom đăng rương rau đăng côn đăng cháu đăng mẹ prạ trọc sụp bát đăng rương vây vây đăng ơ nâng sập hiệp này ca đăng nâng cứ trứ lê bong nơ vây vây đăng ơ để ban đăng hơi nâng tờ đòi nái kỳ nạ chết nâng chết để ta to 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 tới tì bùm phót nâng trứ đòi tì bà hà chi vật chỉ vết chỉ ca đau phơi chân trình trời chlong cắt lột nì lột nì còn được chết tí xâm rạp dân chlong cắt để bật nọc có bần tay có chếp hợp xâm nàng để dân bán khi nông áp tập hiệp chìa mình nụ dân liệt bằng lột nì nơi tự liệt bằng chân bần tay đại bàn mau chìa mình nụ hết dân bán chụp bệ thô đại cầm rò bàn chụp đại cầm rò bàn đăng để dân toàn đắng dân ắt đắng thà khả năng lục này miền miền bờ thô, sầm rạp bồng phư phơi sầm rạp bồng phư, bạc nhà sma đây sầm rạp bằng hang cà bết sạch chạ thô vậy cột giang ở dưới dân ắt đắng, ai rừng ắt đắng hay tên công trong từ bình tục từ thà ấy bị pro hay để nằm ở đắng nắng về ắt miền, nè vậy vậy về miền về nơi lơ hay hai tia tay tay đây hai khả năng bắt chụp bọn nâng đôi ca sai cục chụp mùi mà nó là o rư cỏ đôi ô bạc đi sai chong che chong đăng chân tới chùm rôn ai miền ca sắp xa riêng sốt nâng phía chà rạc đà mình mến chết tệ chứ nè rư cỏ che tệ bà cam tự tam dục bò tự tam ca duyên tự bọc luôn đấy nè vì pro ca chết đằng rồi bao nhiêu năng viên mình toàn đoan cầm rệt đầm bay rui phật ông bị ca duyên khổ hay bây giờ chết tự bà cam ca chết đằng rồi bao nhiêu năng viên ai tự chi âm nút út áng tự chi tự thệ miền nè hốt đo tự chi ca duyên khổ chắc ban không vì sao thì mẹ nâng và ông ơi dừng ập rum sực kia nâng bàn nhà nâng ơi smile kia nè dừng mơ luôn dừng nơi miền lục hệ nơi miền tô sạ nơi miền ca sờ lang ca sờ ấp cùng năng chân này đấy nâng cứ đang đeo rụng lực đa tuyên luôn dừng ở đằng thời dừng nơi là ngon nè dừng nơi là ngon ấy bàn dừng nơi lục hệ tô sạ nâng á nơi ca on chết nơi cái ca đề đồng kia mình tên sai mòn ấy đấng dân có đang được lực đang luôn thời dân nơi là nguồn đầm bay của bao dương miên nằm nuốt uất an nè bố bây dân về che
đăng bộ cái men tên tới về từ ai lộ phe tôi sợ mâu hạn thực thể bên này isha mà chạ được vậy cái đây chuyện này thì cái đây cũng năng ca on tôi chặt ấy nâng về ọt miền xoa lê pro thì cao na che đăng khơi sạch chạ thố khơi ca bớt cái này cái đây sao mong lộ phe tôi sao về ọt đại miền này tại mau bị dân nơi lộ ngon rồi dân đăng chân tới phơ ao dân đồng cỏ luôn ao bập bênh vậy trở lại sát thi cà chừa nó vô máu off store phong bây giờ về mình men toàn chạy đăng sập group dân chưa nè đặt tay đại kỳ chạy đăng chưa bảy nhà cà tra đăng rồi bảo prisma shampoo chẳng tới đôi chân được không phải để mau cả sang và ra sale là bảo bị khó đến body shot từ đây sát thi cứ tới từ chưa sự khác bớt thì mũi đi mũi để mũi bảo ăn bảy nhát đôi sát bị nhốt tự nhiên nè bây giờ dân chưa đâu dân chưa tới tới phơi sợi lưng bò thì sạch chẳng tới ở dân ăn chưa tới ăn nửa lưỡi cam treo ri ăn nước cất rồi bọc luôn ấy anh nói về ai tới chỉ trục sợi bà mai buộc khóa sự thế cứ cả chưa đi nhầm cơn té ô tè ho ở miền sự thế nó tới chỉ mũi đang bàn nhà chúng ta sự thế nó được khang chương bàn nhà sự thế ở miền bàn nhà tốt bây giờ để chưa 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 bây giờ tới nơi không bằng quê phía phải xem xin bây giờ tới nơi không cả vừa khó chưa khó sự thế nó về chỗ bên đi sự giờ bây chạy chân để nè đòi ở miền bàn nhà được chứ này phải tới túc khné tiền sự thế cả chưa cả tới để miền bàn nhà bao dương bị nứt hai khóa cả tới để miền ở miền cái tha ấy chưa ấy tới miền bàn nhà bị nứt hai khóa hãy của mình men ăn thì nó lớn ca tre ri nức kết và nhà rồi bọc luôn đấy đôi tình chị bị đau mấy thằng dưng về nơi lòng ngon về mình men che đằng sọc ruột tiền chân tre chưa nè tre chưa chỉ bị xe cứ chưa nè pra chưa pre nè chưa nắng vô máu và cọp xong chỉ mui nâng bàn nhà và trường pre sama samput và ông trung tra giang na giang ná dân sập dân sập xà cứ nè chẳng ai nít nhóm cả nè bình chuyện bị chìm nổi mũi để thả chỉ vật vào giường những việc chỉ ca đau phơi nè từ lẽ băng vậy vậy không lột đi hai từ tiện nâng tăng tại vì cao ớt màu chìm nổi tí này mẹ là nó sợ tệ nâng xăm bạc tệ vì bạc tệ vì giá là nó khơi thả với để miễn ca cao lan chìm ra nó cứ tăng tại miễn vị bạc là xăm bạc tệ vị bạc tệ miễn vị ban chỉ nên như vậy sẽ rót máu giang chân như sự một thì dễ tham miếng sạp bèn tăng này đâu thì tham miếng tệ thả vây na để miên ca ca là ngấy à vây nó cứ miên thì đây vì nè chưa bị chả cứ miên ca vì nè ca phải pru sạp xôn tới vinh dễ tham ở đà nàng nên chỉ tham mà chả khó tiền khơi như vậy vậy để ca là đứng miên thì đây vì nè nó chưa bị chả dân pháp như vậy tới thả vây vây sao tệ rồi bỏ mình tiền biết tha rồi bỏ mình tiền lắm ngay dân kịch mà à muốn dân tha rồi bỏ dân à mày bỏ dân đòi xong là mệt mày nhẹ dân cởi bộ dân sầm quật cởi ai dân côn rồi bỏ dân lan rồi bỏ dân biết tha rồi bỏ dân lắm dân sập bàn đấy nó chứ đây dân chơi thì dây tha rồi bỏ mình tiền hả mình đâu chỉ rồi bỏ dân tiền biết tha rồi bỏ mình tiền cứ miên thì đây mình tiền lắm chi mày chả nấy rồi bỏ nô nấy ở vậy nô nó ở dân vô lấy biết để dân tha tiền thì dây tha vậy vậy chỉ rồi bỏ mình tiền nên dân trời ở đăng thả rồ bò mình tiếng nó cứ miên sẽ cái đây mình tiếng chưa mình cha ban rồ bò nó về chưa rồ bò này ca mình tiếng nâng về đôi ca son là mệt thả vậy bây chưa rồ bò dường chẳng đừng son là mệt nó trầm trầy ơi đầm bay ở dân cướp cung prapra bò dường chẳng phơi tiền phơi ấy trap sự bát dường miên không sao dường mình trời rụng lố nuôi plan rư co bộc rất khó từ không cam mình xuất bao nhiêu là tiền ấy rừng sờ nó rừng tiền nó cứ nơi không cam sao là mệt à tại từ đó nơi không bao mắt song kha rồi thua tiền bây giờ bao mắt đến cứ sầm lại từ lơ ru về từ nia sinh nhà song kha vì nhiên nó chia rồi bao mình tiền nè ở chỗ nơi không sao như lệ thành nặng cứ lệ nặng sao cái này cứ mình tiền đôi cái này trong nơi mình bán chỉ tục đôi cái này ở miền khuôn anh thế vậy vậy sắp tay chỉ phan này bị chạy chẳng o đôi cái này nàng nàng dân sắp xa bị mẹ ra na sợ tệ nè miền bị giàu giàng ná nâng trăm trăm cả đàn ba bình chuyện bắt tay tiệt nè lấy cái đàn để đi bắt bị ca để dân trời nức rồi lịch
đó sẽ cái bất này chỉ biết bao nhiêu đến thì bấy ôp sang hà rạ tàu ôp sang hà rạ tàu này cứ thả dương pi cha ná đòi nẹt đất tây nè chấp dương nẹt đất tây nâng mau pi cha ná nẹt đất tây nâng miền bắc bắc bộ tham gia bây giờ cha ná chẳng hạn năm mẹ rạ nát bảy thì bấy này bảy bảy tây chỉ bắc bắc nè thì mỗi dân bị cha nà mới đòi bộc qua đại miền ruột dễ sợ mà hạt tàu đôi chìp sợ ta chạm cọc bọt cái đây nè để miền ruột sợ thùng thùng cái đây dân bị cha nà mới nè trong ó nâng miền tròn sạp bị nà tiền ó tròn sạp đấy thấy đó là miền tròn sạp chẳng miền chạm tàu răng kia xe nà rứ của miền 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 bạc tràn, giang na đầm bay vô từ tên nhà dụng chỉ biết rứa của vô từ sô mặt trời ấy cứ ở bàn chỉ biết như miền tầm lấy chiêm trọc sầm bát khăn lộc này cứ mình ai vô trọc sầm bát khăn lộc này từ tên nhà dụng chỉ biết ở nơi ruộng là hồ tờ bàn này là bề sáp bề sáp à để dân nơi ruộng này cứ ở bên dân từ tên đâu chỉ biết pin ở ná đấy rồi xa miền bòn bất nó về miền tầm lai á để xa dụ chỉ vết được bao giờ rứ tha chia bạch cháy nhăng dụ chỉ vết bao giờ thì bị đôi chỉ preng dừng kia dần để phơi phơi cho để che từ bón miền tầm lai bị xe ai ở dân ruột bàn bật thà ở bón hơi rập sầm mắt rồi bao bề chia rồi bao bề cháy chạy cặp con còn mình ai tầm bay vô từ đâu ở dụ chỉ vết tầm bàn đây chỉ vết nó về miền tầm lai cay lên chẳng thỉnh ban thà lực để lực tư cua ở sợ đai trăng để thả dương ban vô độ bỏ đầm miên tầm lấy ni anh tư phục rất phơi nâng bờ ba đại chuyển bờ nẹp phải hay thật học tiệp mò chỉ vật nó về miên tầm lấy được cây lên bài tư chia oh, mặt ngay tư ban tại ba tập lập ở bên nhau ba cứ ở bờ sài mòn đào đất cam xem nè chúng nơi không xích đây nè xích đây áp thị bài rứ quả ca bị cha rồi na ôi vừa tới giang na giang na được lớp và nhà cùng cha hiện nhom to từ tiết ta để chậm nói để dân tư thật xa từ tam cô thố các đơn để đầm bay ở ban vừa thả xuống bay tại bờ chia ba chạm của quân giang na của quân ta sau khi vùng cuột từ đây cho dân nâng rừng ấy để tham mình ngọt ta nâng dân mưa chẳng đó đầm bay ấy đầm bay cắt bình thoi nơi ca cả tục mình sọc chặt nóng pe là sự đầy sập mọc đỏ rứ chặt mọc đỏ rồi về mình men tại dơ người đã hay dơ nâng tập riệp ấy chưa mui nâng chảo chặt có quạt biên rập tận nã bầm pi bậc ca đôi bậc bạn môn thiệt tổ nó tại tham tê và đá oi soi riệt nước tham tê và đá tiệt đó nâng pre bà đông bồ đề sát vì đa ông chưa bạn môn thiệt tổ nó tại còn đây tại sao tiêu ông cột ai rừng dân việc khăn và bệnh nào tới đại thà mình phùng ngọp à tiếp đi được năm ôp sang hà nội tàu nó chạy từ chụp bình đó nè lấy tìm mối về bị dễ sợ mà hạt tàu tiếp đi về ông pi bẹ lẹ mà hạt tàu rồi còn tham mà hạt tàu này miên cũng lăng này miên cũng lăng cái tham mà hạt tàu khăn và bệnh nào cả đào thì bị đá miên nữa khăn khăn số mấy bia nơi ba sĩ cao xa khá ít khó lăng mà đầm rây pram á hay bộ quốc xe bị nâng tờ tiết miễn cùng lăng khó lăng nẹ bật đa nẹ bộ cây cứ miễn cùng lăng khó lăng khó lăng giang nát cờ đó là nâng có mình rút bị sự đầy xa lập đà nè bộ nẹ miễn cùng lăng khó lăng bộ cây quay bộ cây top ý chân tới ai chủ vân đá nó tên chủ vân nâng chỉ vật nâng vấn tế ớt miễn tờ quay top ý chủ mùi nâng mà chủ rìa chân bà nê kru chết môn ở cung bình đánh bước buộc trên ông bì nẹ để trời buộc khám ý giang ná bánh tế mình ai bình đánh bước mà chỗ vì khăn ông khá luôn bàn bì sát lộ tất cả giang ná có đời tiền nè thì bấy bằng nhạc mà hạt tập tàu nẹ để miền bọn nơi khăn ông rìa cứ đôi chì chốt được các sự thay chỉ đây là sự thay men được các sự thay con nạ sự thay ấy nữa đến rồi niệm miên sự bám giờ bám đến nè chốt
lâu được các sư thấy quật bán co sang và quân ở cột phai prisma samputang pisasna put vipassay máu từ cắn tê và lâu nu tê và lâu hốt máu khăn ông sasna prisma samput nè quật miên vị miên và sát và đắp từ đời cao tiền khăn ông đây dòng thôm cả làng người xa bồn rồi được các sư thấy hốt đo từ bảy chí bà đã chia sẻ tội trong từ rớp dục thì trong từ rớp dục lơ con tọt tới con thể lơ tới nâng sầm máu con tọt nâng việc lọc nâng cầm cầm phai nhở cầm phai cái quá vừa khơi đôi con tọt lơ màu bị chua một khnề chẳng tam bất bị cho sầm máu rồi miên miên dễ liền dễ và thay ra xa từ tam cầm phai vị miền bờ sạt rồi bao chốt cả sự thầy nhỉ đánh ruột chắc chay ba đã chia sẻ tội nó ruột chôn mau vọt để nó ruột chôn mau vọt ban chủ presma samput ấy chốt cả sự thầy nơi thay bằng công presma miền phía ở từng đăng thà presia lực tập từ từng đào vô ấy nó phong ấy chốt cả sự thầy đăng rương tới và ban pol tha sâm bát rồi bỏ tu bục cúng bà ao cái bàn bà tham mình ao cái ăn men là mà vô bàn này bà để chưa ăn chưa cho được cả sự thấy ao cá rồi buốt sò chẳng thế cho được cả sự thấy bẹ chín chiên nâng nâng mà rèm nâng ao ba đã chia sẻ tọt đỏ hột vô chín chiên bìa mà rèm đại đó ăn bàn được hay hay bà đã chia sẻ tội nó miên cũng lăng khăng á nữa bà tha nấu chô chẳng ạ chô trăng chẳng ạ hãy nhớ chương lâu từ lỡ bàn của bùa của màn chìa xài sạc hạt hãy bà tha con dừng cuông ở tiếp hơi xong lốt bàn bạch sạc hạt tiền cũng lăng khăng chẳng ạ để đòn chiên bì mà riêng bà lục sẽ thay ở bàn này đòn tự tìm phát lúc sẽ thấy cực cơ là xùm dòng mà riêng châu cáo chứ chiên rồi bột bì mà riêng đầy quật tự nâng sửa bột sò nâng nâng mau bì à mì xong để quật có sang bật quân được quật khoai bì xa mẹ xa mụt nửa bệt phở bôn chlòn nâng và rạch tình yêu bì xa mẹ xa mụt áo xùm đầy nửa bật thố nông ca nốc bì mà nế mà lùi dưa cây mà nì để đặt bộ chìa bật thố nâng tiền đặt lùm ó nó lùm ó một kê tê nâng cái mà đi nó phân phai ở lắc đó thì phải ở lắc ở thống ấy thì bìm nó miên cùng lắng thì buông ở bắp buông ở ngắt chân chứ bà lom vô đạc nông thủ quân tình thọc kết đau chân từ lúc sẽ thấy khơn sẽ bắt bàn tay nơi sự nghiệm ở thiên thầy đang ọp bì bước bìa xa ba xong bút cùng buông xâm đánh bật hồ đó từ xâm đánh cho bàn khá tu sẽ đầy nâng đau bìa mê nụ khí ấy tăng chất bật thân thà đau yếm nà nhâm bà cạo thân nà cô rút bật thua bôi chia bật thua nâng mình nì dây bình tha ấy nâng là sọc chất ai kê lùi vô cây mình đi nâng tới bạch tư nâng à nà cột trị chết xôm ấy nhâm bà ông nâng cùng chết bạch băng nư trọc xâm bạch vây thằng ông nâng bàn xâm rạch ạc miên ở nà mà vô ấy bàn ấy bì bụt khả nông bê nâng bàn cô rút bật thua bôi chia bật thua bạch ấy bạch tư thằng nâng đôi chìa nhiệt nhôm xây bảo ý chẳng để chơi màu sạp bởi thua nâng mình mến khu đoàn miên bạc đạc bồi chìa bởi thua đẹp bởi nâng nông bê bởi lia để dân trời thua ca nghĩa dân mình thua kịch ca nghĩa thật ngay nâng hả tết dân ở tết thua ấy có dân thua nập tiệt ạ vân tế dân mình thua ca nâng bàn tay thà kịch ca nghĩa để dân trời thua ban bảo má nâng dân bồi chìa bởi thua chẳng xem liệt bằng vẽ bao giờ để tới liệt vẽ thay thay màu nâng màu mà đong nâng tới lạ tới bao tới ấy nâng cứ chậm nay bê và lia vây sắp rút từng óp vào mô tới bê sang bê ấy nông đầm nay màu ấy nâng ao lôi ao cãi vào má nông đầm nay màu rùm nông bon hay nông đầm nay đập và thua nâng cứ đầm ấy bôi chia và thua từng óp miền chất chẳng tới cứ dân ớt cực thà ớt sang lan tự tê rưu màu chào bà tê màu chào bà tê bà xanh bà miền bạc ấy có dân tự lập tự vinh đăng thật bạc ấy tăng chất bùi chìa bà thua tới bà rùi dân mình chào bà tê ba lê nhờ nà dân màu bà rùa bà thua tê ta
bố chia bật hồ tới liền nè hãy nức nông chết tới đòi nạch bọn của xoan đi đòi nạch bọn của xoan lên to tới xong cùng áo chết miền bạc bọn ấy hãy xong rồi ban chụp nâng bật hồ để bật hạ rây dựa bàn thả đăng hơi chân tới rồi chạp rùi phát giả tục liền nông chết bao dương nâng miền sạch trà thịt thàn nâng anh chốt được cả cho được các sự thầy nâng cao anh bí bà rê chìa cao phai lê bằng cung cao phai bằng cung lê bà rê miên bậc hệ tới cho được các sự thầy quật nức xong vê tên nức xong vê thà và hai sợ ba cháy ọt khúc ọt khốn mà chọn ban xong bát là bỏ quật rồi chọn quật xong vê trong trong đầy lâu khẽ nữa nè ọt miên bật tốt ọt miên khăn cao anh nâng bà rê chìa tên tên xong vê chùm bộ lâu khẽ bố rả rương đi rương lâu khẽ đây ta ấm mên rương bà rê chìa.